1939'dan itibaren Atatürk gömleğini değiştiren Türkiye. Büyük bir anafor içindeyiz. Son bir ay içinde arkasında NATO devletlerindeki sözde müttefiklerimizin olduğu PKK, PYD, YPG grupları 21 askerimizi şehit ediyor. Amerikalı Bakan Yardımcısı Türkiye'ye Montreux dayatması yapabiliyor. Doğu Akdeniz'de, Gazze'de başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere NATO müttefiklerinin gözü önünde İsrail adeta Filistinli soykırımı yapıyor. Yemen ve Güney Afrika Cumhuriyeti dışında hiçbir devlet somut tepki vermiyor. Ukrayna, Zelenski liderliğinde Amerikan jeopolitiği için her geçen gün kan kaybederken, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere, Rusya'nın zayıflatılması için Türkiye'nin de içine çekilmek istendiği her türlü kışkırtmaya Karadeniz'de devam ediyor. Dünyada her geçen gün barış ortamından kriz ve savaş ortamına geçilirken, Türkiye büyük bir gururla savaş ortamını daha da alevlendirecek şekilde önce Finlandiya, sonra da İsveç'in NATO üyeliğini meclisinde iktidar ve ana muhalefetiyle birlikte onaylıyor. Soğuk Savaş sonrası dönemin en büyük NATO tatbikatına katılacağını vaveyle ve gururla açıklıyor. Devlete 15 Temmuz 2016 akşamı tüm gücü ve nefretiyle saldıran Amerikancı ve İslam referanslı FETÖ'nün Amerika Birleşik Devletleri himayesinde kalmaya ve Washington'un örgüt liderini Türkiye'ye teslim etmemeye devam etmesine rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F-16 satışına karar vermesi sonrası FETÖ'cülerimiz ve mandacılarımız ile pusulası şaşmış teslimiyetçilerimiz mutluluktan histeri krizleri geçiriyor. Kısacası Türkiye, coğrafyasının ve tarihinin dayattığı koşulları zamanın ruhunun tam aksi yönünde değerlendiriyor. İktidarı anlıyoruz. Ekonomik sıkıntıları var. Ülkede kontrol edilemez boyutta ekonomik kriz, yolsuzluk, etnik ve dini kutuplaşmalar var. Ancak ana muhalefeti anlamak olası değil. En basitinden karşıt fikir bile çıkarmıyorlar. Peki bugünlere nasıl geldik? Türkiye'nin jeopolitik kölelik dönemi Atatürk'ün vefatından bir yıl sonra başladı. Bu kölelik döneminin yazılımında bugün de Osmanlı'nın İngiliz ve Fransız aşığı Tanzimatçı mütareke döneminin hem İngiliz hem Amerikan mandacı sosyogenetik kodları mevcuttur. Kodların sahibi önce Britanya, daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin başını çektiği Anglo-Sakson kimyasıdır. Bu kimyayı geçmişte Mustafa Kemal Atatürk dışında bozabilen olmadı. Hazinemiz, coğrafyamız. Türkiye, 1000 yıldır merkezinde Türk boğazları olan eşsiz bir coğrafya mirasına sahiptir. Bu coğrafyayı ulusal güçle birleştirdiğinde imparatorluk kurabilmiş, zayıfladığında işgale uğramıştır. Son işgal ve parçalanmadan Mustafa Kemal Atatürk kurtarmış, yeni bir devlet kurmuş, askeri, ekonomik, demografik ve sınai ulusal gücü bugünle kıyaslanamayacak derecede zayıf olduğu halde 15 yıl boyunca sadece sınırlarını emniyete almakla kalmamış, Balkan Antantı ve Sadabat Paktı sayesinde Türkiye etrafında barış ve güvenlik kuşağı oluşturabilmiş, Türk boğazlarının egemenliğiyle Hatay'ı geri alabilmiştir. Onun vefatından 11 ay sonra Türkiye tarafsızlık ve tam bağımsızlık politikasını terk ederek İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasından kısa bir süre sonra 19 Ekim 1939 tarihinde Almanya ile savaş halinde olan İngiltere ve Fransa ile Üçlü İttifak Anlaşması imzalamıştır. Bu anlaşma Türkiye ile Kurtuluş Savaşı döneminin dost ve müttefiki Sovyetlerle arasında güvensizlik duvarı örmüş, sonuçları bugüne kadar devam eden Anglo-Sakson emperyalizmine teslimiyete dönüşmüştür.
Atatürk'ün dış politika direktifi. Atatürk, hastalığının son yıllarında Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri Hasan Rıza Soy'a şöyle demişti. Bizim şimdiye kadar izlediğimiz açık, dürüst ve barışçı politika ülkeye çok yararlı olmuştur. Arkadaşlar buna alıştılar. Gerçek ve yaşamsal zorunluluklar dışında bu politikamız sürer gider. Bu arada Başbakan Celal Bayar'a da şöyle diyordu. Sovyetler Birliği'ne karşı asla bir saldırı politikası gütmeyeceksiniz. Doğrudan ya da dolaylı Sovyetlere yöneltilmiş herhangi bir oluşuma girmeyecek, böyle bir anlaşmaya imza koymayacaksınız. Türkiye tarafsız kalmalı, bir ittifak içine girmemelidir. Atatürk sonrası Batı'yla flört dönemi. Türkiye, Mondros Ateşkesi sonrası kendisini 1918 sonbaharında işgale ve parçalamaya gelen Anglo-Sakson dünya ile ilk kez Nyon Anlaşması sonucu Akdeniz'deki kimliği belirsiz denizaltılarla mücadele sürecinde birlikte oldu. Diğer yandan Almanya ile gerek ticari gerekse siyasi ilişkileri 1933 sonrası Hitler ve faşizmin yükselişine rağmen üst seviyedeydi. Örneğin 1939 başlarında Almanya ile ithalat ve ihracat, İngiltere ve Fransa ile olan toplamın 4 katıydı. Askeri okullarında halen Alman usulleri öğretilmeye devam ediyordu. Almanya'dan doğrudan tehdit henüz yoktu, ancak onun en yakın müttefiki faşist İtalya'nın donanmasıyla birlikte 12 adalar üzerinden tehdidi vardı. Ankara'da 1939 başında Akdeniz'de Fransa ve İngiltere ile yakınlaşarak İtalya'ya karşı denge oluşturma politikası öne çıkmıştı. Bu dönemde 12 Mayıs 1939'da önce İngiltere ile daha sonra 23 Mayıs 1939'da Fransa ile bir işbirliği yardım anlaşması imzalandı. Çok ağır ekonomik koşullar altında olan Ankara, İngiltere ile daha sonraki ittifak anlaşmasının imzalanması için mali yardımın sağlanmasını şart koşuyordu. Türkiye en başta ileri sürdüğü şartlarla 35 milyon pound askeri yardım desteği, 15 milyon pound değerinde külçe altın, 10 milyon pound ticaret kredisi olmak üzere Londra'dan 60 milyon pound istiyordu. Türkiye gerçekte ağır mali sorunları nedeniyle 12 Mayıs 1939'da Atatürk'ün mirası olan tarafsızlık politikasını terk etmişti. İngiliz Dışişleri Bakanı Halifax'ın ifadesiyle Türkiye tarafsızlığını satışa çıkarmıştı. Almanların tepkisi. Bu dönemde Türkiye'nin Fransa ve İngiltere'ye yaklaştığını gören Berlin'in Ankara ile ilişkileri bozulmaya başladı. 7 Mayıs 1939'da Almanya Türkiye'ye askeri yardımı kesti. Öyle ki ismi bizzat önceden Atatürk tarafından verilen ve Almanya'da inşa edilen Batıray denizaltısını vermekten vazgeçtiler. İstanbul'da Taşkızak Tersanesi'nde inşası devam eden Yıldıray denizaltımızın ana makineleri ve teçhizatı gönderilmedi. Geminin 1937'de başlayan inşaatı 1946'da Gölcük'te tamamlanabildi. Hedefteki Sovyetler. Bu arada Sovyetler Birliği jeopolitik kanunlar gereği faşist Almanya'nın eninde sonunda kendisine saldıracağının bilincindeydi. İngiltere ve Fransa da bunu biliyordu. Eylül'de Çekoslovakya'nın Sudet bölgesinin Almanya'ya devri için yapılan Münih konferansına Sovyetler davet edilmemişti. Münih'te Hitler'e büyük tavizler veren İngiltere ve Fransa Avrupa'yı savaştan kurtardıklarına inanıyor ve Almanya'nın saldırı enerjisini Sovyetlere döndürmek istiyorlardı. Cumhurbaşkanı İnönü de Avrupa'da tüm devletler savaşa girip Sovyetler zinde kalırsa bunun barış ve istikrar için uygun olmayacağını düşünenlerdendi. Türkiye Joker kartı durumunda.
Bu süreçte coğrafyası gereğince Türkiye'nin tutumu çok önemliydi. Tüm taraflar Türkiye'yi yanına almak istiyordu. İngiltere, Türkiye'yi mutlaka Almanya'ya karşı cephede tutmak istiyordu. Örneğin İngiliz Dışişleri Bakanı 25 Ağustos 1939'da Ankara'daki büyükelçisine şöyle diyordu: "Şu sıralarda Türkiye'yi barış cephesinde tutmak hayatidir. Majestelerinin hükümeti bunun için her fedakarlığı yapacaktır. Bu sebeple Türk hükümetinin her istediğini yapmaya çalışacağız." Diğer yandan Atatürk döneminden bu yana stratejik ortak olan Sovyetlerle Türkiye arasında Alman ve İtalyan saldırısına karşı bir cephe oluşturmak için görüşmeler yapılıyordu. Sovyet sürprizi. Türkiye, önceliği Akdeniz ve Balkanlara vererek İtalyanlara karşı İngiltere ve Fransa ile cephe kurmak, daha sonra da Almanya'ya karşı Sovyetlerle anlaşarak bir güvenlik zinciri oluşturmak istiyordu. Karadeniz'deki komşumuz olan Sovyetlerin önceliği Almanya, Ankara'nın ise İtalya'ydı. Sovyetlerin önünde iki seçenek vardı. Birincisi, Türkiye ve İngiltere ile yakınlaşarak Almanları önlemek. İkincisi, Almanya ile kısa süreli bir saldırmazlık paktı yaparak savaşa hazırlanmak. Sovyetler ikinci seçeneği kullandı. Stalin, savaşa hazır olmak için ihtiyacı olan bir yılı kazanmak üzere 23 Ağustos 1939'da Almanya ile saldırmazlık paktını, Molotov-Ribbentrop paktını imzaladı. Türkiye'nin de 3 ay önce Mayıs ayında İngiltere ve Fransa ile anlaşma imzaladığı göz önüne alınırsa, Türkiye ve Sovyetler birbirlerine karşı olan devletlerle anlaşmış olmuşlardı. Öylesine kritik bir süreç yaşanıyordu ki, sabahtan akşama denklemler değişiyor, değerlendirmeler ters çıkıyor, her gün yeni sürprizlerle başlıyordu. Savaş başlıyor. 1 Eylül 1939'da savaş başladı. Almanlar Polonya'yı işgal etti. 17 Eylül'de Sovyetler Polonya ve Baltık Cumhuriyetlerini işgal etti. Savaş tüm hızıyla devam ederken bir yandan Türk-Alman ilişkileri gerginleşiyor, diğer yandan Türk-İngiliz ilişkilerinde yakınlaşma sürüyordu. İngiltere ile Fransa, Romanya ve Yunanistan'a, Almanya ve İtalya saldırısına karşı yardım garantisi veriyorlardı. Türkiye'de bu sürece dahil edilmek isteniyordu. Böylesi bir konjonktürde Sovyet ve Türk heyetleri ülkeleri ayrı bloklarla anlaşma yaptıkları halde ortak coğrafyalarının gereği Karadeniz ve Boğazların güvenliği konusunda bir anlaşma yapmak için Moskova'da buluştu. Moskova'da Türk-Sovyet görüşmeleri. Türk Dışişleri Bakanı Saraçoğlu 25 Eylül'de Moskova'ya geldi. Toplantıda Rus Dışişleri Bakanı Molotov'la ana görüşme konusu Karadeniz güvenliği, boğazların savunulması ve boğazlardan geçiş rejimiydi. Montreux Sözleşmesi imzalanalı aradan henüz 3 yıl geçmişti. Sözleşmenin 19. ve 20. maddelerinin varlığına rağmen gerek Sovyetler ve Almanya, gerekse İngiltere, Montreux rejiminin kendi lehlerinde yorumlanarak uygulanmasını istemekteydiler. Bugün Amerikan Savunma Bakanı'nın yaptığı gibi. Türk heyeti 25 Eylül'den 17 Ekim'e kadar Moskova'da kaldı. Sovyetler, boğazların birlikte savunulması ile Türkiye tarafsız olsun veya olmasın, Karadeniz'e kıyısı olmayan devletlere ait savaş gemilerinin boğazlardan geçmelerinin yasaklanması ve Karadeniz'e girmeleri söz konusu olduğunda Türk ve Sovyet hükümetlerinin birbirlerine danışmasını istedi. Aynı zamanda Karadeniz'e kıyısı olmayan devletlerin insani amaçla bile Karadeniz'e savaş gemilerinin geçişinin yasaklanması talep edildi. Ayrıca Stalin'in katıldığı 1 Ekim toplantısında 12 Mayıs 1939 tarihinde Ankara'nın İngiltere ve Fransa ile yaptığı işbirliği anlaşmalarına değişiklik istendi. Bu talepler kabul edilmedi. Türk heyeti karşılıklı güvensizliğin göstergesi olarak sonuçları bugüne kadar devam edecek bir kararla anlaşma olmadan 17 Ekim'de toplantıdan ayrıldı. Görüşmelerin başarısızlıkla sonuçlanması kamuoyuna
Rusya'nın Montreux'u tadil etme dayatması, İngiltere ve Fransa ile yapılan ikili anlaşmalara müdahale etmesi ve Türkiye'nin buna itiraz etmesi olarak açıklandı. Aceleyle yapılan üçlü ittifak anlaşması. Heyet daha Türkiye'ye dönüş yolundayken ve hatta Dışişleri Bakanı Saraçoğlu Ankara'ya dönmemişken 19 Ekim 1939'da İngiltere, Fransa ve Türkiye Üçlü İttifak Anlaşması Ankara'da Başbakan Refik Saydam tarafından aceleyle imzalandı. Eski düşmanlar artık dost olmuştu. Anlaşmada son anda yapılan bir değişiklikle Sovyetler Birliği İngiltere ve Fransa ile savaşa girecek olursa İngiltere-Türkiye anlaşması savaş boyunca askıya alınacaktır şerhi düşülmüştü. Türkiye, Atatürk sonrası Sovyetlerden kendisine doğrudan güç kullanma tehdidi olmadığı bir ortamda ondan süratle uzaklaşarak İngiliz ve Fransız koruması altına girmek istemişti. Atatürk'ün Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras, Üçlü İttifak Anlaşması için şöyle diyordu. Sovyetler Birliği ile ilişkilerimiz 1939'daki İngiliz-Fransız ittifakının imzalanmasından sonra bozuldu. Bu ittifaka girmemeliydik. Atatürk bu ittifakın yapılmasına asla taraftar olmazdı. Sonuna kadar tarafsız kalacaktık. İngiliz ittifakından hiçbir yararımız yoktu. Sovyetler Birliği'ne tarafsız kalacağımızı anlatmıştık. Hitler de tarafsızlığımızı kabul etmişti. Balkan Antantı'na uymaya devam edecektik. Hitler'in en güçlü döneminde İngiliz ittifakı hatalı ve tehlikeli oldu. Anlaşmayla önce Hitler, daha sonra Sovyetlerin düşmanlığını üzerimize çektik. 1939'da koruması altına girdiğimiz Anglo-Sakson cephenin etkisi bugün de içimizdeki mandacılar ve teslimiyetçiler için hala devam etmektedir. Atatürk, batılı emperyalistleri o kadar iyi tanıyordu ki 1921 yılında Sakarya Savaşı öncesi batıya bakışını şu şekilde belirtiyordu. İlkbahara kadar 3 ay içinde silahları elde edemezsek diplomasi kanalları ile bir çözüm yolu aramak zorunda kalacağız. Bunu arzu etmiyorum. Biliyorum ki Batı ile uyuşmak Türkiye'nin kaçınılmaz olarak köleleştirilmesi anlamına gelecektir. Yeni belgeler ve yeni gerçekler. 1939 yılında yaşananlarla ilgili olarak 2023 Aralık ayında Nota Bene yayın evinden çıkan 1939 isimli kitap ilk kez kamuoyuyla paylaşılan özgün Sovyet arşiv belgeleriyle Türkiye'nin o dönemde İngiltere-Fransa ile Üçlü İttifak Anlaşması sürecine nasıl gittiğini anlatıyor. Yeni arşiv belgeleri karanlıkta kalan bazı konulara ışık tutuyor. Kitabın yazarı Hazal Yalın'ın şu yorumu dikkat çekicidir. Türkiye, 19 Ekim 1939'da Üçlü İttifak Anlaşması'nın paraflarını Saraçoğlu daha Moskova'dayken 28 Eylül 1939'da atmıştı. Molotov, Saraçoğlu'na boğazları birlikte savunma önerisini getirince Ankara zaten hazırlığını yapmakta olduğu Üçlü İttifak Anlaşması'nı büyük bir aceleyle imzaladı. Ankara aslında Üçlü İttifak kararını kesinleştirmişti. Bu anlaşmanın Moskova'da tepki çekeceğini düşünmemiş olması mümkün değildir. Bu nedenle Moskova'ya belki de sonuç almamak için gidildi. 1939 isimli kitapta Rus arşiv belgelerine dayalı önemli yeni bilgiler özetle şöyle devam ediyor. Aslında Saraçoğlu'nun Moskova'da bulunmasının ana nedeni Sovyetlerle Boğazlar ve Karadeniz'i kapsayan karşılıklı yardım anlaşmasının imzalanmasıydı. Türkiye'nin bu toplantıyı terk etmesinin temel nedeni Sovyetlerin Montreux'e müdahale ve Boğazları beraber savunma talepleri olduğu bilinmektedir. Ancak İtalyan tehdidi söz konusu olursa Boğazların savunması için Sovyetler Birliği ile işbirliği arayan Ankara hükümetiydi. Sovyet hükümetinin yaptığı Türkiye'nin İtalya'ya karşı İngiltere ile yapmakta olduğu şeyi
kendisiyle birlikte yapmasını istemekten ibaretti. Bu arada İngiltere, Yunanistan ve Romanya'nın toprak bütünlüğünü garanti ettiğinden Romanya bir saldırıya uğrarsa Türk boğazlarını kullanmak arzusundaydı. Boğazları kullanarak buraya silah ve kıta sevkiyatı yapacaktı ama bunu yapabilmesi için de Türkiye'nin savaşan taraf olması gerekiyordu. 1939 kitabındaki görüşme belgelerinden anlaşılıyor ki Türk Dışişleri Bakanlığı pek çok görüşmede Romanya'ya yardım gerekirse İngiltere'nin Akdeniz'de Türkiye'ye yardım etmesi karşılığında boğazların onlara açılabileceğini söylemişti. Öyle ki Romen İçişleri Bakanı Ankara'daki İngiliz Büyükelçisiyle görüştüğünde eğer Romanya savaşa girerse Türkiye onların lehinde bir tarafsız tutum takınacak ve boğazlardan kıta ve cephane geçen gemilerin geçişine göz yumacaktı. İlişkilerin kopması. Sovyet tarafı esasen Sovyetlerin Almanya ile silahlı çatışmaya çekecek bir anlaşmayı imzalamayacaklarını söylemiş ve Türkiye'den savaş tehdidi karşısında İstanbul Boğazı'nın Karadeniz'de kıyısı olmayan devletlerin savaş gemilerine kapatma garantisini almak istemişti. Türk tarafı ise İngiltere ile anlaşma yapmanın ve Akdeniz'de kendine göre garantiler sağlamanın güvencesiyle Moskova'ya gelmişti. Saraçoğlu aynı zamanda İngiltere ve Fransa ile yeni çıkan savaş nedeniyle yakınlaşmanın, batıya yönelmenin yarattığı yeni dönem psikolojisi içindeydi. Kitaptaki arşiv belgelerine göre Saraçoğlu İngiltere ve Fransa'nın Almanya karşısında yenilmez olduğuna inanmıştı. Dönemin Fransız Büyükelçisi'nin yorumuyla Türklerle Ruslar arasındaki kopma üçlü ittifak metniyle ilgili problemlerden değil, tamamen Sovyet-Türkiye ilişkileriyle ilgili problemlerden ortaya çıktı. Bu problemde Sovyet hükümeti açısından Türkiye'nin tarafsızlık yerine artık taraf siyasetine girmiş olmasıydı. Sovyet Dışişleri Bakanı ne diyor? 1939 başlıklı kitapta Sovyet Dışişleri Bakanı Molotov'un toplantı değerlendirmesi, Sovyet arşivlerine dayanarak Yüksek Sovyet'in 5. olağanüstü oturumunun 31 Ekim 1939 tarihli raporunda şu şekilde geçiyor. Bu görüşmelerin esası hakkında yurt dışında her türlü masal yazılıyor. Kimileri Sovyetlerin güya Ardahan ve Kars bölgelerini talep ettiğini iddia ediyor. Açıkça söyleyelim ki bu düpedüz uydurma ve yalandır. Kimileri de Sovyetlerin güya Montreux'de imza edilen konvansiyonda değişiklik ve Sovyetler için boğazlarda avantajlı bir hak iddia ettiğini ileri sürüyor. Bu da uydurma ve yalandır. Aslında Karadeniz ve Boğazlar bölgesiyle sınırlı, ikili bir karşılıklı yardım paktı imza edilmesi söz konusuydu. Birincisi, Sovyetler böyle bir paktın imza edilmesinin kendisini Almanya ile silahlı bir çatışmaya çekebilecek eylemlere gitmeyeceği, ikincisi de Sovyetlerin Türkiye'nin bir savaş tehdidinin varlığını göz önüne alarak Karadeniz'de kıyısı olmayan ülkelerinin savaş gemilerinin İstanbul Boğazı ve Karadeniz'e geçirmeyeceğini garantisini alması gerektiği görüşündeydi. Sovyetlerle anlaşma imzalama teklifini ancak İngiltere'nin kendisine yaptığı teklifin ardından iletmesi aslında Türkiye'nin Batı eksenine girdiğini gösteriyordu. Saraçoğlu o dönemde İngiliz Büyükelçisine Türkiye bütün nüfuzunu Batı devletlerinin hizmetine vermiştir diyebiliyordu. Moskova'nın bunu fark etmemiş olması mümkün değildi. Türkiye, İngiltere ve Fransa'nın savaşı kazanacağını ümit ediyordu. Özellikle Akdeniz'de İngiltere'ye güven duyuyordu ancak buna rağmen Sovyetlerle de dengeyi korumaya çalışarak ittifak yükümlülüklerinin Sovyetler aleyhine olmayacağı şerhini düşüyordu. Ancak İngiliz-Fransız anlaşmasına şerh düşen Türkiye, Sovyetlerle anlaşma imzalamamıştı. Batıya teslimiyetin başlangıcı. Bu anlaşmadan sonra Sovyetler Birliği ile ilişkiler bozulmaya başladı, bir daha düzelmedi. Bu anlaşmanın en büyük kötülüğü 15 yıl boyunca uygulanan sınır komşularımız dahil dünyanın tüm ülkelerine güven veren bağımsız, bağlantısız, Kemalist dış politikadan vazgeçmekti.
Artık Osmanlı'nın son dönemlerinde olduğu gibi yeniden Batı'ya bağlanma sürecine girilmişti. Molotov o dönemi şöyle özetliyordu. Türkiye ihtiyatlı tarafsızlık politikasını bir yana iterek Avrupa savaş çerçevesine girdi. İngiltere, Fransa Türkiye'yi savaşa sürüklemeye çalıştıklarından herhalde hoşnutturlar. Türkiye'nin bir gün pişman olup olmayacağını biz ileride göreceğiz. Atatürk de vefatından kısa süre önce Ali Fuat Cebesoy'a şunları söylemişti. Fuat Paşa, pek yakında dünya durumu mütareke yıllarından daha ciddi olacak ve karışacaktır. Avrupa'da birkaç maceracı Almanya ve İtalya'nın başında zorla bulunuyor. Karşı karşıya geldikleri zayıf devlet adamlarının halinden cesaret alıyorlar. Bunlar bir gün dünyayı karalamaktan çekinmeyeceklerdir. Eski dostumuz Rus-Sovyet hükümeti acizler ve maceracıların yanlış hareketlerinden yararlanmasını bilecektir. Bunun sonucunda dünyanın durum ve dengesi tamamen değişecektir. İşte bu dönem sonrasında doğru hareket etmesini bilmeyip en küçük bir hata yapmamız halinde başımıza mütareke yıllarından daha çok felaketlerin gelmesi mümkündür. Bugüne dersler. Bugün Ukrayna'da devam eden savaş nedeniyle 1945 sonrası ilk kez Montreux Sözleşmesi'nin 19. maddesini işletmekteyiz. Yani savaşan değiliz. Ancak savaşanların savaş gemilerine izin vermiyoruz. Hükümet doğru bir yorumla NATO üyesi olmamıza rağmen Karadeniz'deki çatışmayı körüklememek için savaşmayan kıyıdaşlar hariç NATO gemilerinin de geçişine izin vermiyor. Bu durum 1939-1945 arasındaki uygulamamız ile örtüşüyor. Bu politika başta Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere gibi denizci devletlerin küstahlıklarına sebep oluyor, ancak uygulama doğrudur. Zira bu savaş Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'yı NATO üyesi yapmak suretiyle Rusya'yı boğazından sıkmak ve Donbas bölgesinde Rusça konuşan Ukraynalıların etnik temizlemeye maruz kalmalarına göz yumarak Rusya'nın özellikle kışkırtılması sonucunda çıktı. Ukrayna üzerinden Rusya'nın çevrelenmesi ve kışkırtılması bir Amerikan neokon projesidir. Nihai amaç Rusya'nın ekonomik ve askeri olarak yıpratılmasıyla Pasifik'teki büyük Amerika Birleşik Devletleri Çin hesaplaşmasında taze ve diri kuvvet olarak Çin'e destek vermesinin önlenmesidir. Bu durum, İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetlerin savaş dışı kalarak Almanya-Avrupa Savaşı'ndan sonra yıpranmış Avrupa'ya büyük bir kuvvetle girmesinin önlenmesine benzetilebilir. Doğal olarak ada devleti olan İngiltere'nin de jeopolitik çıkarları bu durumla uyuşmaktadır. Bu savaşın Amerikan çıkarları için yürütülmesinde kara cephesinde Polonya, deniz cephesinde Romanya ve Yunanistan Amerikan jeopolitiğinin hayati değerde hizmetindedir. İkinci Dünya Savaşı'nın başında İngiltere'nin Yunanistan, Romanya ve Polonya'nın güvenlik garantörü olmasını hatırlarsak, onun rolünü bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin almış olması şaşırtıcı değildir. Deniz hegemonları karaya güç intikal ettirebilmek için daima kıyısı olan müttefik ararlar. Bugün Türkiye'de aynen 85 yıl önce olduğu gibi iki blok arasında gidip geliyor. Aktif tarafsızlık bu tip politikaya izin verir. Ancak bugün en büyük dezavantajı NATO üyesi olmasıdır. Tam bağımsız hareket edemiyor. Sürekli baskı altında kalıyor. O dönemde de 19 Ekim 1939 Üçlü İttifak Anlaşması Ankara'ya sorumluluk yüklemişti. Örneğin 10 Haziran 1940'ta İtalya'nın Fransa'ya savaş ilanı üzerine İngiltere, Türkiye'nin anlaşma gereği İtalya'ya savaş ilan etmesini istemişti. Türkiye'yi Üçlü İttifak Anlaşması'nın baskısından Fransa'nın Almanya tarafından işgali kurtardı. Türkiye bunu fırsat bilerek tarafsız kalma hakkını ileri sürdü. Kısa bir süre sonra Türkiye bu kez
18 Haziran 1941 tarihinde Almanlarla bir saldırmazlık paktı imzaladı. Böylece Türkiye hem Almanya'nın hem de İngiltere'nin müttefiki oldu. Diğer yandan Fransa'nın bir yıl içinde yenilmesi ve İngiltere'nin Dunkirk sonrası neredeyse 1943'e kadar sürekli geri çekilmesi, Türkiye'nin, özellikle Saraçoğlu'nun Üçlü İttifak Anlaşması'na girerken kabul ettiği faraziyenin yanlışlığını ortaya koymuştu. Eğer Amerika Birleşik Devletleri 1941 Aralık ayından sonra İngiltere'nin yanında savaşa girmeseydi, bugün Avrupa haritası şüphesiz çok farklı olurdu. Amerika Birleşik Devletleri 1941'de savaşa girmenin bedelini kanla ödedi. Ve daha sonra bunu küresel hegemonya sahipliğiyle tahvil etti. Ancak 78 yıl sonra bugün Amerika Birleşik Devletleri Asya güçleri karşısında hızla geriliyor. Yepyeni bir konjonktür söz konusu. 1945 paradigması ile düşünmeye devam etmemiz hata olur. O nedenle Türkiye yeniden ve kökten durum muhakemesi yapmalıdır. İkinci Dünya Savaşı başındaki yanlış faraziyeler içinde hareket etmemelidir. Eğer o faraziyelere uyulmuş olsa ve Amerika Birleşik Devletleri savaşa girmemiş olsaydı bugün ne olurdu diye düşünmek gerekir. Bugün de Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ne aşırı bel bağlamak ve son tahlilde Asya bloğunun karşısında düşman cephede kalmanın risklerini çok iyi değerlendirmek zorundayız. Bu coğrafya Asya güçleri ile Atlantik güçleri arasında aktif, tarafsız politika uygulamaya aynen dün olduğu gibi izin vermektedir. Şu an için ülkemize en büyük tehdit Rusya ve Çin'den değil. Güneydoğu'da, Mavi Vatan'da, Ege, Karadeniz ve Kıbrıs'ta Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nden gelmektedir. O nedenle Asya ve Atlantik arasında aktif tarafsız kalmaktan başka seçeneğimiz yoktur. Eğer Atlantik'e tam olarak teslim olursak, Güneydoğu'dan, Montreux'den, Kıbrıs ve Mavi Vatan'dan vazgeçmemiz, Rusya ve İran'la doğrudan savaşmamız istenecektir. Soru, buna hazır mıyız olmalıdır. Bu koşullarda Atatürk gömleğinden başka çaremiz yoktur. Atatürk de sağ olsa aynısını yapardı. Bugünün en büyük sorunu o gömleği giyecek kişi var mıdır? Cem Gürdeniz.